Bienveni lor nou chaîne YouTube. Zordi nou propoz zot enn reset burfi fasil avek lapoud dile. Lalis bann ingredian: 750 gram ou 6 kap lapoud dile, 1 kap disik, trwa gro kouyer diber, enn kann 250 gram deser and cooking cream, esans lavani, esans amann, koloran ver e badam efile. Premie etap, azout deser e cooking cream a dile an poud e melanz li bien. Pas melanz la dan moulinex tigit par tigit. Dan enn gro karay, melanz 1 kap delo avek 1 kap disik. Met delo bwi lor dife mwayin e azout trwa gro kouyer diber. Kan delo pe bwi, bes dife e azout lapoud dile la. Res vire pandan anviron 10 minit ziska li sek. Separ li an de. Dan enn porsion, azout de trwa gout lesans lavani e melanz li bien. Dan lot, azout koloran ver e esans amann e melanz li bien osi. Met li enn par enn dan enn moul ki finn greze avek diber. Azout badam efile lao. Les li omwin 4 er-tan avan koupe. Nou espere ki ou finn apresie sa video la. Pa bliye like, share e comment e subscribe sa channel la pou plis video an kreol. Mersi. E vwala ankor kat reset ki zot kapav eseye an kreol morisien.